Buenas noches, mi gente. Voy a darle un poquito de shot en video para que puedan ver la tormenta de nieve que está pasando ahora mismo por la ciudad de Wyoming. Mientras caminamos aquí podemos presenciar cómo está el screen door de la casa. El screen door de la casa a la acera hay como aproximadamente 3 a 4 pies de distancia de aquí a la acera. Y esos son chispetazos de la nieve que está soplando de los 3 a 4 pies para adentro. O sea, mejor explicación aquí. Este es el balcón de la casa. Y de allá para acá está soplando la nieve. Podemos ver que toda la calle, uy, qué frío, está cubierta de esta nieve que va soplando en esta dirección para acá. Déjame ver si puedo tomarle foco, ahí la ven. Aquí van a ver mi pie. Aquí en este spot no hay casi nieve, esta es la acera. Pero si doy 3 pasos, 1, 2, 3, 4, pueden ver que la nieve cae. Voy a ver si marca un poco el pantalón. Sí, mira. Mientras seguimos caminando para la calle, ya han pasado un poquito de pala en las aceras y esa es la montaña que se hizo, pero la calle completamente sigue cubierta de esta nieve que va cayendo. Voy a caminar en dirección hacia la avenida para que ustedes vean un poquito lo que hay en la avenida, ¿right?